Thank you.
va passare il film. Allora, qua scritto, ma... To je u četvrtka dvije nedjelje. Mi možemo šliži u četvrtak, verjetno. Zdaj se vidite na otak, mogu ti se zbriti na posljedno. Zivu še kaj še ne zdravi. Ja. Ja. Pa tjela uvijek, ajmo. Ha? Na sve, koje rečine? Na vrat se pa u ritme, sa mamu. Jaz sem rekel, da ne morem več. In pa, konc. Ne, se ne. Konc. Ne, rekel je, da je dal še priložnost in pa ne bi da. Pač ne, če sem baš jutro ne bi igral. Aj, konc blestiče, ker je da že. To moja ideja. Mislim, da bom zažal za dan. Teren je res svet zbija. Sam žuga ba nekako se izgleda. Kde je? Jedin, ki zna zadeviti. Seba je Bene. Pa ne mati! To je bilo tvoje novosti. Pa te res to zadnje. Tri jo se zdih zemljali. A pa četiri jo. Pa delo me pa umi poleti. Skrit. Skrit. To. Kuš nekto nis. Sam što doći se jednom. 5 strijeva, 5 gola. Ne, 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 ne. Ja, dobar, tko, ne mislim. Skupa, to je sistem. Ja se tu ni dobar, boš ga ne smije, pa sami je postao. Što tako li podaje, bude se dobro u Benu Tiku. Tu je glubinska toča, Ana. Eto. Bravo! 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 Prvi se kar stemnil, bo imajo pol minute. Sva treba je bila za filke, da je zadnja tekma. Jaz sem tudi za nekaj slišal, da se govoril, ko je zgodina. Nekaj, da je konc karele, da ga vzangamo, da zapijemo, ker bo brez poškod. Kako se bile? Ja, mejte. Splošno.
Lošte po škodbe. Sam pene ljudi tu dosta. Sam strini se, komu da držiš. Čim bolje, pene ste vidio. Ajde, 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 Maš, maš, se sapsi. Ha? Ja, se nik prvo, pa se bliku, ja, se ko reče. Kao probu na Twitter igrat pa pa dolga čisa. Ja, Tam je pa za... Ni zgutan. Nije. Bio sam zadnjih par nije. Nije. Slabi. To je... Zdut na mama izgleda. Kule, ajde, mi je predvore rekao. Ja, ajde. Ja, to je bilo. I kada se čekala? Gdje se čekala kao reče? Ovo je pa najbolj. Ja. Šestri je bilo ekstra. Ja mislim da nam zmaga, da. Pa vidite što nije, što nije vam. Vidite, vidite, nije vam tekat na morju. To je krim zrbi, da. Ja ne vidite, če bomo, bomo od vas ista ekipa, mi bih jedan za drgač. Ne, bolj visok. Čeprav ja, čim še isto pravi. Tako da je na sredi, kako je to dobro. Ne, niko on tako. Ja, da je više stvar. Lih malo manjka polovice. Pa je kao basa noga sam, da je pokrita. Pa, ja, više stvar. Pa sam drvari ne većinom, ali. To je tako što igraš. Ja imam se kama su pasu. Mislim, spoh, većina tudi na proba igrati, ali samo kakšne golma do toga daš, pa jedno doži, pa sam bum, bum, bum. Pa samo noge. Ja sam joj svak malo podrtao. Dve, tri, četiri leta se govorio kao da je novi Griše. A to? Lik pa nisi čuo. Novi Griše ne ta stara. Ne, ne, drugi je upravo. Kao da u vesi lepi Griše sam to se govorio. Od njega pročetaš visoka in skupa, gledaj nam dobro ekipa, pa je to to. Vse visoka je dobro ekipa. Pa bolje, niso tako dobro gledali. Ja, se visok so te drugi, a ne? Ne, ja? To pravi. Ja se im. No to pa dvije gorenske. Ja, tu da je. Cintar za hod. Ja, to je spot. Šta su ono, da je naši vodi. Ja, idim to, sam jedan žugo mi pa spodravi. Ajde, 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 ajde! Samo kudi. Pa nekada je, svi mi uvijek gleda svi, ti nije faula. Sam već pred njega letu, pa tkudu sam se zagradio, jer sam još pred njega sam ovaj dava hvata škobac, samo mi je izgiba pravo da je bilo čekati. Ja sam da klikao, da je znači. Ja, neću vidjeti me, jesu spala. Pa on si da koristi za zanim. A ta? Pa, ti tamo je s tim, dobro. Bravo, bravo, bravo!
Samo mi kuzno, pa dano tu stoju, sam ti tek pojeg u neke dvati mila. Pojeg sunče, sam ću tebe stalo, pa sam še dolgo čeka. Pa pa džabe, veš, pa pa ti ško igrati. Kaže, kizim. Dobro, ne znam. Riko, ne znam. Znao, ti gledam. Prejmo me do ekipa, Riko, ti znam. Znači, ne znam. Ovo je mogu žikujući kad bi sprijao, pa ja mislim da je mogu.
pa dole ne idem. Ma to omrete, evo, sprijeme. Pazi li u strilu! Sada je to pod nomu. Uuu, pa dole. Čekaj, moj, čisto to lovo zbira, ja nije, ja. Kašu zigen. Čimo! Ta bač, isto kaj, sam kjer po kurbi pa zgleda da... Na, na trisu. Se mu potpre, bo ne pa se mu. Udaj, pa... Offside! Kratce je bolj, ali? Kaj bi trebalo je laufe? Pa se pa ni to. Pa kuj, kuda? Daj! A to se čena ne vključi? Pazi! To ne možeš verjeti, stari, no vidiš. Ja, valo bi mu podala. Ja, kada zna, kada zgadao. Sam bez Viktorija. Skirtik. A jeste mi? Ja, ja sam skirtik, ja. Moja žena zadnja, kad se pod dvom igrali, je bilo bađo po mojem pitanju. Ja, sve te radiš stara offset zanj, gdje se to spomniti što je. Gledajte, offset. Nike morio. Ne, sam sam... Pa boli cajta za napad. Problem je kojel, a već kad se njih spomnio da jame. Pa ne pisao. Pa ko si stoji? Ja sam na prvi boli zdao. Ja, ja sve sam se njih igraje čiz za spija. To ne bilo glasan, se mora obstati. Final! Znaš, pa kva mi zagrije, onoga? Veš kaš na prvošnju za gore? Ja, pisi. Mena. Pici! Ej, tu pici izvajat! Isti pinak za nju. Pici izvajat! Tok ne ugla, hvala. Pici izvajat! Te sad na tikma pod kule. Bubo, nun. Pa ja, mi smo ulkama na bubu. Pa pričišu se.
Ne,
Pred dvema letoma v tem času smo se spominjali naslova gorenjskega prvaka in uvrstitve kluba NK Velesovo v tretjo slovensko nogometno ligo. Zdaj pa imamo drugo stavje. Pripravlja se menjava Matej Narat, Matica, pa se je aktivno karijero nogometaša v NK Velesovo. Začel je kot počinek igralcev na igrišču v NK Velesovo, v mlajših selekcijah. Dve leti je igral tudi pri članih NK Triglava. Povedali so mi, da je pri članih NK Velesovo odigral več kot 300 tekem, danes pa naj bi odigral zadnjo. Matica, kakor prijavljujejo in poznajo vsi, hvala ti za vse, kar si naredil za NK Velesovo. To ti želijo soigralci, prijatelji, navijači, pristaši in upravni odbor NK Velesovo. Še enkrat hvala ti, Matica, za vse. Aplauz. Duli, kaj te čaka odgovornost? Seba, to prvi Seba, potem Petrač, 6:0 Mi smo pa še neki studenti, kot še čile se manjka, pa žele, da se vemo ni zdaj spredeli. Zdaj so pa isti, kot si sam dolge podajči. Zdaj li si nekaj, da nas bo tu. Ja, ti da ti da. Ne,
Se škopar, ti se pustili. Zar ovo se te? Što? Ne, Lukas, ne važiš. Ja se uđe. Ej, bolje prema. Tako je, svako žele Oh my god, ti se sve. Evo da zlijep se dao, ne? Evo, evo, evo. Ej, Lukas! A, ti tvoj sreli Miroslav. Zdaj se za prvorče ne mogu da bilo. Pusti me, bolj način. Vse se žipina, da, da ni dosti. Ne gre, ne gre. Ne može se. Kdo je to za inštopo? Ja, se je res. Ja, brugor, brugor. Vak je trika. Prvo zadnje pa je Luke Kerner razlagal, da je Zavis, da je tika trenerja. Kaj še tek? Na Madan. Ne, na zadnje ne. Na zadnje dve tekme, ki je bilo že skrivo. Da ti bo tih, a Petro ti sam piču, a? Ti ne. Ne, a ne možeš iš zrti ti. Bogi, bogi! Dajmo šenka, no! Offside! A na igri se tudi tako naspladeraš. A ti ne pomaga, če ti ga dači. Po na igri se tudi 2-3 zaderajo, pa če jim misli, da ne mojo. Lahko manipuliraš. Ni to dobro. Na kaj gremo? Gremo za šak. Gledaj ono kva zgugu. Sam treba pasilja da... Gubino ti su pare grijaš, kure kure, kure se grijaš. E, sam te kad mislim da se rekla. Ajde, dajte! Moja skoro nabrošu. Ej, daj ti kaj da radi. Ja, pa na te, a ne? Pravo. 3 sekunde. Ljubi mi pravo. Sada šta te smo nešto nešto? Aj, ja bih ga stavio. Koliko je še? A še? A jo imaš? Daj prosim, no. Luka, koliko je še? Ujeve, mater. Čaj da mali. Še ne 8 minut je. Ja, še zmeraj 6. A ja, 6, če ja. Thank you.
Idemo u Deni, idemo u Deni! Konec tekme, nogometni klub Lesovo, nogometni klub Preddvor, 6-0, dajmo na aplavz, prvi del. Dajmo na aplavz še za našega matico, da čujem, ne, to, da pa dodatke aplavz za našega legendo, bil je in to bo. Zdaj samo pa več ljudi ne bo napisalo, da se vidijo spet. Pa 5 minut kasnej, pridela pa vži. Madja Edmo. Bravo, Lesovo je šampion!